Nyob zoo na, ntawm no kuv yuav los qhia txog txiav nees los yog txiav duab los yog txiav video los yog txiav xiam na, xiam tas los yog leej twg txawj txiav los tsis ua cas, los yog tsis tau txawj txiav los los saib kuv tau, yeej tsis ua cas na. Kuv qhia kom peb txawj txiav thiab thiaj li tsis nyuaj nyuaj, thiab nyob rau hauv YouTube no peb cov neeg ua YouTube thiaj tsis nyuaj nyuaj. Yog leej twg txawj txiav lawm los tsis ua cas na, tsis tau txawj txiav no ces los saib kuv txiav no. Thaum xub thawj peb yuav tsum nkag ntawm qhov no yom, ntawm qhov uas maim npuaj ntawm no yom, ntawm lub xiav xiav no yom, nkag no nws tawm ob qho no tuaj yog. Thaum uas nws tawm ob qho no ces koj nias kab hauv qab uas lub vaj voos me quav dua ntais na, koj nias lub no, no ces nws tseem tsis tau muaj dab tsi los, ces koj nias saum no na, nias saum qhov uas ib yam ua nees saum no, no na, saum toj saud na, nias saud ces koj txiav nees no, txiav nees tas los los yog txiav nees, txiav nees zoo saib tej ntawd na, ces koj nees ces koj, ces thaum nej txiav nees yom, nej txiav nees tas los no, qhov no, nej nias ntawm qhov no, nias ntawm no na, ntawm nej cov nees, nej toob kas tso daim twg ces nej tso no yom, ces nws yeej tawm no. Ces thaum tawm no ces nej swb. Ces thaum nej swb no yom, nej swb tau los no nej yuav tso xiam tas los yog, los yog kuv qhia qhov txiav nees nej ua ntej na. Nej txiav nees uas nej swb tau los, nej swb tau los no, nej, piv xam tias qhov no tsis zoo na, qhov no tsis zoo na ces nej nias no na, nej nias ntawm daim nees ntev ntev hauv qab no tib nias no, ces nws tawm los, ces nws tawm no ces nej nias saum rab txiab no, tib nias saum rab txiab nws tawm cov no yog. Ces nej txhob nias qhov twg li, nej nias qhov peb kab no nkaus nkaus na, qhov peb kab, ib ob peb no yog, nej nias kab thib peb no, kab thib peb nws txiav no yog. Ces tias toj pais, ces nej ua kom los txog no tsis zoo yog. Nej rov qab nias yam qub, nej nias yam qub, nias saum rab txiab los yog. Ces nej rov qab nias saum rab txiab dua ces nej ua qhov qub dua, nias qhov qub dua ces maim thwj saum no, maim thwj saum no, no ces nej lwv, nej nias qhov no, nias qhov qub no, nias qhov tsis zoo no, nej nias saum lub khib nyiab no, thaam khib nyiab, nws muaj thaam khib nyiab no yom, nias ces nws pawv os, ces nws ci toj no no na. Ces piv xam yog nej yuav muab pauv phaj kom nws tej khiav yom, ces nej nias hauv no na, nias hauv no na, nws tawm no yom, ces nej nias hauv, nej nias tag nrho no, nej xav saib qhov twg tau tas na, nej tso lub no no ces nws txawv txawv li no, no na, tso lub no no ces nws ua no, tso txiav nees yus xav ua lub twg yeej tau ib si, ntawm kuv, kuv ua lub no ntau. Ces tej thaum yog tias nyob deb deb, yog tias nyob deb deb, yog daim nees no, nias qhov no, ces nej yuav muab qhov no txiav no ces nej nias qhov qub rau, yog ces nej nias kab thib peb no, nias qhov no na, ces nws toj lwm qhov. Ho yog nej tsis ua qhov no tau, nej ua qhov dub dub no tau. Yog nej xav kom nws qeeb dua qub no ces nej swb tom no. Yog nej xav kom ceev no ces nej nias swb kom kawg nkaus tom no, nws ceev heev os, thaum nws zoo. Yog thaum nej tsis ua kom nws ceev heev no ces nej ua kom tha ma da no ces nej ua 40 no yuav tau. Tsaus ntuj no nws rov qab tawm zoo tiag tiag na. Ces thaum kuv qhia nej txiav tas no lawm no ces yog tias nej piv xam tias nej, ib yam piv xam tias qhov no tsis zoo na, qhov no nws tsis zoo no yog ces nej nias qhov qub no ces nej swb no, ces nws pawv, ces thaum nej, yog thaum nyob nruab nrab tsis zoo no ces nej txiav yam pas tas kuv hais nej ntawd na. Ho npaj no ces kuv los qhia txog nej, yog thaum nws tsis au no no ces nws qab, yog thaum koj xav ua qub ces nej swb no tom no. Ho yog thaum koj yuav tso xiam tas lom no, thaum nws tawm no. No tiag tiag no, ib yam qhov tiag tiag no nws tas tas lom, nej nias saum qhov xiam pheej no, ntawm qhov ua tus yam nkauj no, nej nias tib nias no nws tawm los, yog tias muaj nej cov xiam na, nej cov xiam nws muaj ntau hauv no no ces nws tawm los no. Ces thaum nej xav tso no ces nej nias no. Ces koj nias ntawm, ces nej nias ntawm no. No cov xiam tas lom no. Nws phim phim rau ces nej nias ntawm tus maim npuaj no. No, ok. Ces yog nej ua qhov no, nej qhab kiag cia, qhov nej yuav ua, qhab kiag cia saib ib pliag nws mus tom ntej nej laj ua dua. Ces nws tso kiag no, nej nias qhab kiag sai sai no ces nej nkag qhov xiam pheej dua ces nej rov, nej ua lub xiam os. No, thaum ua lub xiam nws ntev dhau nej tsis xav ua qhov kom nws ntev dhau no nej muab nias yam nias rau qhov pas tag kuv hais tias nej nias ntawm no, nej nias no ces nej swb los no yog nej ua txij ntawm qhov no na. Yog nej ua txij ntawm qhov Yog nej xav kom nws tuag zoo es nws maj mam maj mam maj mam nqis nej nias qhov no na. Nias ntawm qhov no, nias ntawm lub xiam no, nias ntawm qhov lub xiam tas los no. Nws muaj kab ib ob peb no via, lias no rau tod via. Nej nias qhov no, tej nias qhov no nws tawm no via. Nej nias kom nws yuav tuag zoo no ces nej mus qhov no ces kom nws ti nkaus tom kawg no nej no ces puag hauv via. Nej nias kom nws siab zog siab zog siab zog no via. Ces nej nias kom siab zog siab zog no via. Ces nws yuav maj mam maj mam maj mam maj mam tuaj. Yog nej xav kom lub no nws cev cav, nws nrov loj loj no ces no nej nias ntawm qhov no na. Nej nias ntawm daim xiam yam qhov pas tag no via, nej nias ntawm lub xiam no via. No via ces nej swb no rau saum nws nrov loj heev os, nej no nws piv xiam os. No rau saum ces nws loj heev os. Nws xiam maj mam maj mam maj mam xaus os. Ces thaum zoo no lawm ces nej xav kom lub xiam no nws coj coj los nws cev ceev na, yog nws tas tas lom na, nej nias qhov no. Xub thawj na, nej nias ntawm no ces muaj ntau yam os ces nej nias ntawm qhov no, ntawm qhov yam lub tsheb nws muaj tus mais khij, tus khij khiav ntawd nej nias qhov no. Nej swb no rau saum nws ceev heev na. Tij nej lub xiam no nws tsis nco qhov qub cov xiam tas los na. Nws tsis nco qhov qub, yog nej xav ua lub xiam tas los ntawd no ces nej yuav tsum ua lub xiam, xiam no ua ntej ces nej mam muab lub xiam tas los no rau tom qab nws thiaj li tsis phiv na. Nej lwm saib nws ceev heev. Nws ceev heev no. Yog thaum uas koj yuav kom nws ua xiam ne hais lus me nyuam yaus na, nej nias qhov qub rau no pem, nias qhov qub nej swb hauv qab no, nws tawm qhov no, nws tawm qhov no. Ces lub xiam thib ob no, yog nej xav kom lub xiam no nws nrov loj heev no ces nej nias qhov no, nej nias ntawm qhov no na, nias ntawm daim nam no dua, saum lub xiam no pem. Tib swb no rau saum nws nrov loj heev os. Tiam sis tom no nws tsis zoo li ntawd tom no. Nej yuav kho ib yam no ces nej xav kom nws zoo yam tod no ces nej nias qhov no, nej rov qab nias ntawm qhov no, nias kom ceev ceev no ces tawm no no, xiam tas lus tib yam nkaus. Nws zoo no na. Ces thaum nws zoo no, nej xav kom lub phaj nws txawv, nws txawv li no no tau. ib muaj ntawv no tib si yus tsis nyiam. Ho yog nej xav kom lub phaj no nws ua xim rau yam thaum yus xav no, nws nias qhov no na, no ces los hauv no na, nias qhov peb lub qe qaum sib npuab no, nias qhov no, no, nws muaj qhov nej xaiv no, ces no tawm plaws no. Yog koj xav kom lub phaj zoo nkauj koj nias qhov qub no ces koj xaiv lub phaj kom zoo nkauj. No, tas no yog tshuav qhov twg nej tsis nkag siab no ces comment hauv YouTube ko tuaj tau. Yog tshuav qhov twg kuv qhia tsis tas no ces tshuav qhov no. Yog tias nej daim neem yog nej tsis hais no tau nej muab piv xiam nej mam hais lus, es nej thaij los tau, nej piv xiam nej hais lus. Nias qhov no, nias saum lub xiam saum no ces nej nias saum lub xiam saum no, piv no pem hauv, nej no, nws tsis hais lus pem ces nej, yog tias nej daim neem los nej daim neem tsis nej xav hais lus rau hauv no ces nias ntawm lub mais no na, muaj lub mais no, nias lub mais nws tawm no pem, nws nias qhauv no ces nej nias tej nias ces no, ces nej hais lus no xwb, nej hais lus no ces nws hnov hauv ces nej cia nias no, tej nias no ces nws tuag pem. Tiam sis mas qhov no mas kuv yeej thaij no kuv yeej hais lus ces nws tsis laib pem. Ces nej ua ces ua yam ntawd ces nws tawm los ces nej cia laib. Nej xav pe lus nej xav ua no laib tas, nej xav sau ntawv ces nias saum no, nias qhov no ces nws tawm no pem. Qhov no yog qhov qhia khij yam no na. Khij yus toob kas qhov twg yus khij no, khij no. Yog tsis xav au no koj nias qhov no, nias ntawm no ces koj tham khib nyiab no pawv. Ces yog koj xav sau ntawv no, nias ntawm tus thi na, tus thi tawm no pem ces nej sau ntawv no. Nias qhov OK no ces nws tawm los no, nej no na. Yog nej xav kom nws qaij ces nej nias qhov no, nias ntawm qhov no, nws qaij li os. Yog tias nej xav kom nws muaj, nws tawm ib yam no na, nws tawm qhov qos lwb no pem ces nej, nws tawm qhov lwb no pem nws tej tawm ntawd tej tawm kiag no pem nej tsis zoo. Nej nias no no ces nej nias ntawm, nias ntawm lub no ces nws tawm maj mam tawm no pem. Nej xav lub kom zoo cas los laib tas hauv no na. Muaj tas li. No yeej muaj, no los yeej muaj. Ces au lub no zoo dua ces nyob ntawm kuv nyob nej tsis paub thiab nyob yus xav au. Nej au lub cov ntawv kom zoo nkauj dua ne ces nej nias ntawm no, nias ntawm tus es loj es me no, nias no nws tawm no pem. No ces yog cov ntawv uas zoo nkauj thiab no pem. Ces yog nej au cov ntawv tshiab no, qhov qub ces nws tawm no pem. Ho yog nej au xim no ces nej au xim no, xim dub no pem. Xim nej kho xim, xim kom nws, nej yuav kho kom nws muaj xim txawv pem. Ces nws kho no. No, no nws cov xim txawv pem. Nws daj, no nws zoo nkauj no. No yog nej kom zoo tawm no. Yog qhov twg nej tsis nkag siab comment hauv YouTube tau, hauv tus YouTube Mab Sua Loj na. Leej twg tsis nkag siab los qhov hauv tau, los saib tau, tsis nkag siab los comment hauv rau kuv mam qhia toj. Thaum uas nej tso YouTube nej nias qhov no, thaum nej rov qab yuav nkag mus kho dua nej nias qhov no, no nws tawm no, nej nkag no, nias ntawm qhov no na. Nej yuav tso YouTube nej nias saum no tawm no, nws tawm no, nias daim nees no ces nej nias ntawm lub peb ceg no, yog nej yuav saib nej nias qhov no. Yog nej txiav kom zoo nej mam tso, nej yuav ua ces nej nias qhov no, saum no, ces nej nias kab thib ob. Thaum nws puv no ces nws puv, thaum nws puv ces nws muaj qhov OK fab tom no, nws muaj qhov OK fab tom no. Cov no nej txhob nias, nej nias kab thib ob na, muaj qhov OK tom no, nej nias qhov OK no ces nws tawm ces Yeej laib yam daim no, yam daim hauv no. Nws tawm no, nws tawm qhov ntawm thwj no, ces nws laib os. Thaum nws muaj qhov tawm ntawd ces muaj peb kab ces tawm, muaj qhov peb kab ntawd muaj qhov ok ces nej cia li los tso YouTube, tso YouTube xwb. Nias YouTube nej nias saum no na, nias saum mem npuaj no tawm video no ces, no ces nej nias daim nees no, nej yuav tso YouTube. Nej sau ntawv ces nej sau no, sau no tas upload no na.